Diresaun Nasionál Servisu Prizionál submete ona pedidu kona-ba harii Sentru Reabilitasaun Juvenil ba Ministériu Obras Públikas, hodi halo aprovasaun no autorizasaun. Daudaun ne'e, dadur juvenil 40 resin mak tau hamutuk ho dadur adultu sira iha prizaun Becora, tanba governu seidauk harii Sentru Reabilitasaun Juvenil. Diretór Nasionál Servisu Prizionál no Reinsersaun Sosiál, Ministériu Justisa hateten, iha semana kotuk nia parte submete ona pedidu kona-ba atu harii Sentru Reabilitasaun Juvenil ba Diresaun Jerál Abitasaun no Urbanizasaun Ministériu Obras Públikas, hodi halo aprovasaun no autorizasaun ba termu referénsia. Entaun, wainhira se ida-ne'e hetan tiha autorizasaun aprovasaun, ita sei haruka kontinua tuir fali prosesu ba iha ADN, i depois ba fali iha Sekretáriu Grande Projetu, ba iha CAFI, para atu nune'e bele Sua Exelénsia Ministru Justisa para ba iha ne'ebá, para atu bele klarifika netik, justifika netik razaun fundamental oinsá mak hakarak harii Sentru Reabilitasaun Juvenil, i depois se delibera fali mai iha Ministériu Justisa, Justisa sei depois haruka fali ba CNA para halo tender hodi halo dezeñu no BOQ. Diretór Nasionál Servisu Prizionál no Reinsersaun Sosiál Ministériu Justisa hateten, governu presiza harii ona Sentru Reabilitasaun Juvenil ne'e iha tinan oin, tanba daudaun ne'e labarik barak mak komete krime. Sentru Reabilitasaun Juvenil ne'e la'ós de'it para ita atu hatudu ba nasaun hotu katak ita iha ona sentru juvenil. Maibé ita haree katak situasaun daudaun ne'e ita-nia alin sira ne'ebé idade menór, sira iha aten-brani, brani la halimar para atu halo krime, halo buat sira-ne'e hotu, tanba sira hanoin dehan ita halo de'it, tanba ita-nia idade ki'ik, ita sei la tama prizaun, ita sei la tama komarka, ema sei la kaer ita. Entaun, ida-ne'e tenke aselera, tenke aselera para bele harii, i aban-bainrua harii tiha para ita bele eduka ita-nia alin sira, ita-nia oan sira ne'ebé mak idade menór, ita bele eduka sira, eduka formál, eduka non formál. Foin lalais ne'e husi parte Sekretariadu Terras Propriedade halo ona asinatura ba rai ne'ebé mak governu planu atu harii Sentru Reabilitasaun Juvenil iha Tibar. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.